Hampir 3 bulan ditutup lantaran pandemi virus corona, objek wisata religi Makam Sultan Suriansah di Jalan Kuin Utara, Banjarmasin Utara, dibuka kembali mulai Kamis 18 Juni 2020. Namun, urang nang masuk ke kawasan makam Raja Banjar ini harus mengikuti protokol kesehatan. Hampir 3 bulan, objek wisata religi Makam Sultan Suriansah di Jalan Kuin Utara, Banjarmasin Utara, lantaran pandemi virus corona wan pemberlakuan kebijakan pembatasan bersyarat berskala besar di Banjarmasin dibuka kembali mulai Kamis 18 Juni 2020. Namun, urang nang masuk ke kawasan makam Raja Banjar ini harus mengikuti protokol kesehatan. Sasorang petugas penjaga makam Sultan Suriansah, Hamdani, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Minggu 21 Juni 2020 memadahakan, setiap urang nang masuk ke kawasan makam Sultan Suriansah harus mematuhi anjuran pemerintah, yaitu menggunakan masker, membasuh tangan pakai sabun wan diperiksa kesehatannya dengan termogan. Tujuannya untuk menghindari penyebaran wabah virus corona, apalagi penziarah nang datang ke makam ini kada hanya dari Kalimantan Selatan. Menurut Hamdani, sejak dibuka kembali makam Sultan Suriansah, antusias warga untuk berziarah semakin tinggi, sedangkan puncak peningkatan penziarah pada hari libur, yaitu Sabtu wan Minggu. Apabila misalnya penziarah kada mau diberikan protokol ini, paksa kami menyuruh untuk pulang. Tapi alhamdulillah sementara ini kami yang selama masuk ini, selama bisa masuk ke makam, kita jaga, alhamdulillah masyarakat mengerti itu dengan keadaan situasi dan kondisi dan anjuran pemerintah. Pak, ada harapan apa untuk warga yang mungkin akan berkunjung ke sini nantinya, Pak? Kemungkinan, alhamdulillah, untuk saat ini warga-warga yang di sekitar kotamadya aja pang sementara ini yang ada. Tapi ini tadi dari Kotabaru aja, karena di dalam keadaan masa sekarang beliau kada bisa ke sini, alhamdulillah bisa sampai menyampai ke Banjarmasin. Sementara itu, peziarah asal Kabupaten Kotabaru Jainuddin mengaku senang dibuka kembali makam Sultan Suriansah ini wan mendukung setiap penziarah harus memenuhi protokol kesehatan. Apa, Pak, sebenarnya? Gasan ziarah ya. Nggih. Ziarah ke makam-makam urang bahari. Nggih. Itu aja. Lawan siapa tadi, Pak, ke sini, Pak? Ini lawan keluarga. Mama, ini, Nggih. sepupuan, keluarga. Nggih, sudah rancak apa berziarah? Rancak, rancak ya, cuman lawas nih, selawasan corona nih hanyar ini aja kawa pulang. Pak, ini kan hanyar aja mulai dibuka. Nah, kayak menurut pian, kan hanyar mulai dibuka tempat ini, menurut pian kayak apa, Pak? Alhamdulillah ya Allah, kita yang anu sudah kawa lagi buat wisata religi ini. Nggih. Nah, kawa pang selajur dianukan aja, masalahnya nih banyak banar nang kahandak banar ke sini jua. Artinya cukup lama juga menunggu. Inggih, lawas sudah nih menang berapa bulan kada ke sini. 3 bulan. Heeh. Mulai bulan pertama. Di sini, Pak, sudah menerapkan protokol kesehatan, Pak. Harus cuci tangan, periksa suhu badan. Itu gimana pendapatnya, Pak? Bagus banar pang untuk mencegah nang sudah apa aja pemerintah kita upati aja ya lah. Bagus aja pang.